arbennig I bod ni'n cael y cyfle yma I siarad efo'r gwleidyddion one-on-one fel ydyn ni. Ond fi'n credu beth dweud nhw'n roedd yn dda. A fi'n joio. Rydyn ni'n credu bod heddiw yn defnyddio iawn gan I bod ni ddim yn gwybod digon am wleidyddiaeth. Ffidus yw wedyn, defnyddiol iawn I gael glygfa well o sut mae partioedd yn gweithredu ac beth mae'n siŵndan nhw a sut mae nhw'n sefyll. Ni ddim yn hapus dy roi ar atebion, ond ni ddim yn meddwl bod nhw ddim yn gryno a ddim yn ateb y gwestiynau oedd gael ei gofyn. Wel, o'r blaen, fi ddim yn really siŵr amdano bod beth, ond mae wedi agor fy llygaid fel.